Big up Crosses TV. Crosses TV, hold on there, what is now? Line so All right, then. All right then. Oh, yeah, darling. Pinky, take care and congrats again, yeah? Big up yourself. Thanks, darling. Alive, and I go add, yo, fi mi ex dem, dirty fucker unu. See mi a now? Ah, Cheese and Barney, fucker unu. Yeah. Fucker unu. Yeah, man. Team Sensation and Cheese, you know. Shani. I want Chizillian Nation. I go add you now, Shani. See females going for their bread. Mi nah ask how bread we a go for one hard one. Yeah, man, no, I go fuck it up. I love it, yo. Jamaicans, bread, yo. Of course. Mi a tell you, bro. If dem know how much dem a go get this hardcore yard here, 41. Like that. No damage done. No damage. She a come over with ice face, she said. Mi block from this page. Yeah. Oh. Yeah, bro. She a use ice page and come over. It's a good thing, this, yo. I love it for we culture. So ice page. Unu, in a group? Unu nah joke. Oh. See the lady, see mama ya. What ice page? She a come. Ivante, right? See there? Yeah. The real Jamaican Barbie. See her here, guys. No, Lava, mi a go at her here, guys. But the cuteness, man. Lava. Congrats, congrats. Mi haffi sit down and tell mi seh mi go pon it. 'Cause everybody get that paper then. Hey, y'all. Mi block pon mi main page. Hey, Ivany. Hey, woo, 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 woo. Watch she's loving life. What you mean? Then, what you mean? Mi can't bother with Ivany, you know. What mi Lava, you see paper, everybody get that paper then. Dem haffi go pick from who dem give paper dem. I know everybody get that paper there. Nuff people get, no, nuh get it. Nuff people get that drafted paper. But nuff people get it, but I don't know if dem get the. I know whole heap of people get that. I know whole heap of people get the paper fi pick out 20 out of dem. Nuff people get the paper, girl. Mi see some people when Vani, Vani, we not gonna get you. Mi nuh know what do I, she nuh fi worry. Man. Ah, that mi want. A close your eye, man. 'Cause all dem haffi do a speak it patois. Cheese and Vani and the lady with the pink clothes. You see the lady Mi nuh talk no English. She bad too. No English. Lone patois. Wait till unu see the audition. Unu don't Mi a tell mi people dem seh, run go inna Natalie comment and share mi picture weh mi did wear the day. Yuh fi mek yuh people dem go inna her comment, go spam yuh picture weh yuh did wear the day, God, the audition, just remember yuh. Oh, what? Yeah, we a go do that. Yuh like mek a video of it and post it? Video it, yuh know, done inna yuh clothes already, the audition. Mek the people dem share it in her DM so she can remember yuh. That I, remember seh the audition dem we more fi remember yuh, the way yuh wear, God, yeah. More than send dem some old time, long time. I want mi bloodclaat suitcase so long. Mi haffi go post the video then. Yeah, man, unu a get through, man. Post it on Instagram. Unu a represent Jamaica, you know, unu a face it. Darling, unu a get through, man. So one girl nuh tell mi seh she hear we pon it, dem a talk to we pon the radio. Mi just run her, 'cause unu a hear dem something deh, dem just a come tell mi, you know. Screen record it, you know, mek mi hear fi myself. So yuh just sit down and just listen and then yuh just carry news come tell mi. Yeah. Mi run him, yuh see. Just don't twang. Watch all the American people when she's introduced herself the first episode. Huh? This is what I'm saying to you, Vani. I say to Cheese, I say to you already. From day one, when I tell you on the internet, people call my phone and inna my DM, I say only this and only that. A different level, you know, different movements. Some want to show the world, and just nuh let mi done. Yeah. Just nuh let mi done. A that mi want tell the two of unu right now pon the live. Remember that. True. True. Don't let mi done. We don't let to the dog. Yeah. We a do we best. I want to do, we a move like the athlete dem. I want the bloodclaat this. Lava. Exactly. You know mi pray fi that day, yeah. Mi a put out my all inna this, Lava. When mi turn on mi TV, mi a see Vani and Cheese now, you know. Peng, Peng, a somebody a look, man. Lava, want sponsor here? But dem a star. Sponsor. Nah, mama, nah say nothing, man. On the way down. And a right time, you know, look how Cheese up here now and Vani up too, man. You don't work here? Right time. Cheese have a TV body, you know, man. You deaf? You fucking deaf? Yo, Cheese, man. Rich now. Security. Clat. Hey, di camera boy better know weh him a do, angle it right. Mek yuh see body round deh, nuh bother come face up, face up shot, yuh know. Hear him, hear him. Waan see body shot. Make sure di iron on now, 'cause mi a come start curl. Hear mi. But end of di day, I'm so okay, man. I try myself, some of dem people up on di line now. Suitcase soon come round, Vanny. I would have a suitcase. I seh mi a look fi mi suitcase so long and can't find. We need to see di other girl. She, di woman here, I do di woman nuh waan come on pon di video, so think alike mi. And mi stop show up myself, so nowadays, yuh nuh can't catch mi wid it. Nuh haffi come wid old long time ears picture, and I get a new ugly snap off of mi again. Miami. No, I bring mi cream wid mi. Dem want it up a order it. Yeah. But mi a wait all long and mi nuh see it. He's a cosmetologist, and I haven't seen it. Lava, yuh see how TikTok people a hate pon mi though. Thank you. And people, remember, yuh know, look more fresh Monday. See through and purple jeans up here. Look more fresh Monday. Look more fresh Monday. See through fi di woman. But tell she seh mi beat up a bloodclaat gyal di night down deh now. She a whoop her. Yuh nuh waan be, yuh seh weh yuh seh, it nuh mek no sense yuh go fight, 'cause yuh done a seh yuh a go contradict yuhself if yuh go fight. Ticket though, yuh have a 5,000 in yuh hand now. So yuh go punch up a gyal and have a golden ticket to 5,000. Hey. She get di same card that we get, and she get 5,000. Who is the real Jamaican Barbie? Who that? Her name so? Yeah, she a di next. Hear bout who name so? Di real Jamaican Barbie. Eh? No, Tracy name so. Oh, right. Oh, oh, so Tracy. She want, oh, my boy jump, 'cause people dem seh dem waan see her. Let mi get used to Tracy name, yuh know. Cheese, big up yuhself, Vani. Yeah, man, big up yuhself, man. No, man, mi go. No, fi true, guys. Yuh know seh mi need fi mek, mi a mek one video today and tell di people dem seh every single video, every day weh di Zeus tag, weh di Zeus post, spam we name wid di flag and tag Natalie and di Zeus, and a dat we haffi do. Yeah, man. Spam it, spam it. Big up, big up di whole a unu. Big up Pinky, big up Vani, big up Cheese, big up di same girl, a Jamaican Barbie, and di next girl side a Cheese. Beside a Pinky. Oh, up beside a Pinky too, yeah. Yeah. See her, yeah? Jamaican Barbie this. Rolly, watch your fucking back. Hi, guys. Yeah. Congrats, my friend. Lava. Thank you. Rolly, one a di judge dem reach, as di judge come out a di car, di judge just reach, Big Tracy. Yuh see when we reach, when we reach a which part di judge deh fi pre-screening. Woman just get her ticket same time. She nuh seh nothing. One. As mi walk in, as mi walk in, Biggie was like, I feel like I was waiting on you. She act rough, she want, I was waiting on you. Rough girl, yeah. She want talk your shit, talk your shit. Talk your shit. Talk your shit. She give mi Boy, mi get a good response from fire, give mi my bracelet. Mi know seh mi ting, mi kinda get a likkle covered spot still. Although dem a seh fight, mi nuh haffi fight, mi nuh press button. No. Hi, guys. Why mek yuh feel like di people dem rate? 'Cause when dem a seh, "She's talking over you, she's talking over you." So what happen to that? She nuh can talk. Him deh bust up. Hey. Him deh tear up. Wagwan Roots, big up yuhself, Roots. Yeah, she can talk. Well, mi a tell my people dem, Lava, add mi back. Mi a tell my people dem about mi and PSI, yes, I'm in the live. Mi a come. All right, then. Bless you. Like, people, man, I tell them, thank you, Tanya. No, mi know dat, man. No, mi happy fi yuh, mama, man. Come on, man. Boy, mi nah lie, mi ready like Freddy. Ready like Freddy. Yuh gonna see di audition. Mi dying fi, can't wait fi di audition. All when dat girl deh hear bout, but mi did tek it wrong. When di girl did hear bout Susie waan send somebody fi fight yuh. All dat time deh. Other girl dem mi did waan fight same time, but she a send Susie a duppy. Nuh mek dem dirty people deh even hear yuh. We nuh waan mention dem fi bust dem now, mama. True, sorry. Yeah, man. But dat did get mi upset. We nuh have time fi people like dem. Dem bigger focus we have. Bigger focus. A free, a true, true ting. Thank you, guys. If yuh come fi somebody, why yuh wait till di person gone in? Yuh know long we out deh? Long time, long time. 5 hours. Like she out deh and a watch too. About 6, 7 hours we deh out deh for before we gone in. She out deh a watch too, 'cause she seh she a come wid her daughter's sisters. So dem nuh 'Cause she want mi scared. Bitch, I ain't never scared of nobody. Come. I don't do talking, never scared, not even the Let me be honest with everybody from now. Let me be honest with everybody from now. Yuh see me, I don't know fi cuss. Mi nuh know fi trace. I don't know fi trace. Mi a go just lick yuh. I don't stand up and trace. I don't do none of that. I just, mi haffi just lick yuh. Mi nuh know fi trace nobody. Send a request, Vani. She seh add. Oh. Jesus, Ivany and Tracy, big up the crew. That is it, yuh know. Thank you. That sexy. Mi a wait for Ice, yuh see, man. Mi can't wait to see Ice. Yeah. Ready? Yeah. Oh. Yeah. Yeah. See there? Amazon. Yeah. No man, Tracy, mi Ross, Lava, yeah, one girl. Yeah. Yuh nuh know seh one, we inna airport, the place, one girl tell Cheese seh somebody seh she fi lick Cheese, lick down Cheese fi her. Tracy, Tracy start tek off her bag. Tracy, all mi and Cheese down pan. No, Tracy, a this the woman a seh. Tracy seh, "Wah yuh seh? Wah yuh seh? Wah yuh seh?" War. Tracy ready fi fight the woman, and the woman a do nothing, yuh know, the woman just come inform and tell Cheese. And seh, "What yuh saying? That yuh come to fight?" Oh. And when Tracy find out wah a gwaan, Tracy seh, "Oh." It tek a good 15 minutes fi Tracy fi really find out wah really a gwaan. We go Dem can't manage mi. Mi don't do much talking. Mi can't, Trace. Mi can't do, I don't do talk. I don't do much talk. No, Tracy, no. Hey, mi can't believe seh this really happen. All now mi inna denial. Jesus Christ. I know some people don't even understand the assignment, yuh know. Just fi even go pon the audition itself is a good look. This is Zeus. All the fucking stars and rich people. Father God, open doors for me. Open doors, I got. Vanya freeze up. Yeah, look like the reception or something. This our breakthrough, man. This our breakthrough. Trust me. I mean, focus on. What you mean? That's our plan. Mi tell her that already. Mi tell her that long time. That's our plan. We can't go in there. Nobody a try start up or stir up or no he say, she say fuckery. None of that shit. None of that can go on. Yeah. Straight. None of that can go on. Yeah, subscribe. Wait, guys, and don't Nobody don't subscribe yet until we officially know. When dem post and seh unu fi choose with the pictures dem and shit like that, with the voting part, that's when, no, wait till we know it officially. Don't subscribe. Don't, no, don't pay no money yet. Guys, y'all gonna let us when it come on to, when time it come on to the time fi unu touch inna we bio dem and subscribe. Remember, yuh know, each time unu subscribe from anybody bio, yuh know, yeah, dem know where it come from, yuh know. So when we don't subscribe, dem, you subscribe already, make it stay. But unu nuh subscribe yet. No, man, we never want nobody fi subscribe yet. When we know, when we officially know, don't worry, we a go make unu know, yuh know. We a go have the link in our bio for the app, guys. Yeah. Yeah. Big shopping. Tell some boy go do it to dem pickney dem. Dem nah buy nothing fi dem pickney dem. Dem nah buy nothing fi dem. This is a good look for you, daddy. Yeah, property. Regular, yeah. I saw the regular we do dem. A bare clothes and shoes some boy buy fi gyal and buy fi demself and a bit about dem pickney. And a joke. Yeah. Dem seh Advani. Dem seh Advani. Sorry, was a call. Oh. Lava, thank you, girl. I out a door. Thank you, Rainy. Oh, Ice outside? Yes. But mi a wait fi mi suitcase all long. I know. I want take so long. Why do mi never wait? Never in my life mi ever wait fi one suitcase so long. Yeah, dem, everybody mi ask, dem tell mi seh a seven. And mi, and yuh want see likkle suitcase mi have? Yeah. Yeah. Yuh can go look pon him and go back, yuh know. Mi nah come back out if mi go out deh. And yuh have to wash yuh hand before. Make sure yuh have a bottle of water. Queen, yuh come over here so with it for. Yuh see people like unu know unu start drama. Yuh come over, yuh see people talk, yuh come over here bring news. Eh, black, hey, mi a block yuh now, gyal. Hey, gyal, yuh nuh know seh mi deh yah. Yuh nuh know seh mi deh yah, gyal. Mi a, it's a spam next and come up black. Hey, gyal, leave the place. I move your bloodclaat and go. Why would you come on the live and bring that person name up? Nobody. No, cheese, cheese. Yuh don't know the craft man. A good a one a friend he send over here to mention his own name. Never know if a one a same page. 'Cause dem mad and love attention, yuh know. Come on, come on, come on. Hey! Yuh see how Tracy look good? Bloodclaat, Tracy. Watch out. Tracy, at the ear. Yeah. So yuh never know. Yeah, girl. That ear. Yuh know seh, first of all, let mi tell unu from now, right? Tracy, that ear. Hold on, hold on, hold on, never. Let mi warn unu from now. Mi did look very rugged. So when yuh watch the audition, mi did look very rugged. And mi a go tell yuh why. 'Cause if yuh go pon mi page, mi is a girl weh look good. And mi ever look good when mi put on my clothes. But mi a go tell yuh why mi go rugged. Is because mi deh ready fi anything. Mi nah go dress up and go pretty and mess up and look pon camera and look. No, mi a go ready fi anything. Mi a go ready fi anything. Mi put on tights. Mi have on mi Clarks. Mi clean Clarks, and mi have on a T-shirt and mi hair put up in a ponytail. Mi deh ready fi anything. That was my dress code. Ready fi anything. So when yuh look pon mi, she ready fi anything. Yuh understand? What a that? All right. Sorry, Van. Wait there, sir. Shit, she freeze up. Mi did haffi mek that clear. Sorry. Bunny, I get phone call again, man. Van, the phone a ring out like hell. Yeah, no, no, Vanny that, man. I want a Vanny, man. I don't care how did. Yeah. For real, that is what matters. Mek everybody know. So when yuh look pon mi page, is a girl when mi put on clothes, mi look good. Yuh can't tell mi nothing. Mi ready fi anything. My outfit was, when yuh look pon mi, that girl deh ready fi anything. Yeah? Yeah, man. Yeah, man. That's how mi grow up. Yeah, man. I'm ready. That's how mi grow up. From mi have mi youth dem, mi back up. My circle is very tiny. My circle is this small. Let mi tell yuh. Let mi tell yuh. Mi is a war boat. Mi stay to myself. There you go, man. I so love this. Big up yourself, ladies. Thank you so much. Chat. Man. Natalie, no, yeah, man. Natalie know what time it is, man. Cheese. You know what time it is, of course. Cheese. Do road, mama. Long time yuh did want buss. Mi buss inna the Jamaica world already. Eh? But the real eyes are on me, you know, you know? Right. The real eyes dem now, you know? The people dem weh can mek your life change, you know? That is it. People Yeah, man, like unu who have faith inna wi. People like unu who have faith inna wi and knows and push wi fi go far dem some a unu. Yes. A unu. A unu. And God. Trust mi. Nicki Minaj always big wi up. Right now, Nicki Minaj a beef. Team Sagittarius, yeah, that is it. I mean, one thing that mi nah ask. I so excited for you. And that mi a tell yuh seh, if mi get to Nicki and tell her seh, watch out now, tell Natalie mi want come pon body. Mi not even need fi do no audition. Mi can't wait fi see unu pon the big screen. Talk Can't wait, mi can't wait fi dem pon the big screen. Oh, she can't wait fi see wi. Mi can't wait fi dem pon it. But mi ready, you know. When mi tell yuh seh mi ready, mi ready like Freddy. Trust mi. Mi ready fi anything. Anything and anything. Yeah, man. Mi nah lie. Keith and Girly. Anything and anything. Mi a tell yuh, as mi walk in, yuh see when wi go to the pre-screening, yuh see, listen, mi put on the amount of show mi put on when big, yeah, almost when everybody come up, pretty much, mi put on a show, 'cause wi deh right deh inna the front, as dem pull up, dem see wi, right? And dem come out and wi can, mi mek dem notice. Yuh haffi notice mi. Yuh see, as mi go inna pre-screening, and Biggie see mi, as mi walk in, mi not even remember who else deh in deh. Only one person mi notice at first, and it was Biggie, 'cause she call mi out. And then mi see Sapphire, 'cause Sapphire give mi mi bracelet. Dem a the only two people dem mi see. A Biggie give mi my bracelet, yuh know. Ma, a Sapphire Vanya walk up, she said, "No, take this. This is what we need. Take this, take this, take this. Here, here, here." I'ma walk out. No more than 2 to 5 seconds inna each round, mi come out. Mi nah tell no lie. No, no, man, mi just, and then mi tek di highway up deh so. Need fi start mek some call fi some influence. Mi a tell yuh, we need fi spam up Spice too. Listen, we nuh need fi mek no call because everything go viral and people a mek call already. Yuh think seh di people dem nuh know who is who? Listen, Nicki Minaj gi mi a big shout out weh deh pon her live with how much thousand people a watch her. Yeah. Jeez, mi a go send yuh your nails dem. So, how much people a watch dat? Natalie nuh look up to Nicki, a love Nicki Minaj. So mi nah have fi seh 40, mi think tough. I want legit, where we a go go? We done get pick already. For real. Yuh know, see that we get with the Zeus paper. From we get the Zeus paper, and a gone, we gone through. Mi nuh need no more worries about that. Mi unlock that already. Mama, unu reach far. Yeah, man. My Instagram page verify. That mi a do weh she name. Mi did fi tell Vani, yuh know, but mi not even know how mi mek it slip her. Unu follow Jamaican Barbie pon her page right now. Yes, follow her right now pon her page. Follow me. Follow her right now. Dem need authentic Jamaicans. Mi a try do my one now. Verify. Are the perfect ones. That mi a do my one now. It's not a movie, it's a reality TV show. Hey, yuh know seh whole heap a people weh did deh deh not even know about the show, not even know about none of the people dem weh show up. A one gyal weh, hey, a who did come out of the car with a brown girl deh name who always host the reunion? Weh her name again? Jaden? Jaleesa. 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 When Jaleesa come out of the car, yuh know seh one girl, Shenseea! Mi seh, that is not Shenseea. Unu don't know fucking Shenseea look like. But Shenseea. One to dem idiot people dem. Hey, Jaleesa is so pretty. Jaleesa pretty though. Yeah, she's very pretty. And DJ Sky, she pretty naturally, 'cause she never want no makeup. Her teeth dem clean and her skin clean. Clean. She pale. But DJ Sky can't fight, yuh know. Mi watch her. She don't know how to fight. All she do a kick her leg. She don't know how to fight. But yeah, man, I get her one lick and DJ. Cheese. Just contact again and the whole team. Yeah, man. I'm gonna do some Thanks, thanks, love. Up and down the mute, so.